paano nagagigid sa mga ayan mo biyag ko kaya't ko kumakan ka nga ipugnaw ika nga kanayo arapah kuku ikan tuung nga mapukaw di tuwi lagi tu kadinumahal kiki ayan mo tiyak ko kaya't ko kumakan nga itugnaw ika nga kanayo arapah ko ikan tuung nga mapukaw lagi tu uray bahay naglabas nitawen ikariken nagsika ikalahay ika masukuri suruh yagunay pahati duray pahay at danap tukun dijay tanin ay para kini kita agur-uray kilamus kita rayang kalamus nakatagagayun niya ay malas nyo na kita inalupyas ikutok na mahal ayan mo biyag ko kaya't ko kumakan ka nga ipugnaw ika nga kanayo arapah ko ikan tukun nga mapukaw dito'y lagip ko sa dinumahal kiki ayan mo biyag ko kaya't ko kumakan ka nga itugnaw ika nga kanayo arapah ko
Ket di kang tuong nga mapukaw Bitu'y lagi ko Uray pahay naglabas ni tawen Ikariken ka asikan si kalay Di ka nga masuri-suro Biyag ko nga lipate Uray pa ay danang tuon Ijat tanin Uray pa ay danang tuon Ijat tanin Ay Nangalat tilapia Ito ti